Հենա, հենա, հենա։ Պատուհանից կարես նկարես կերևա։ Կերեք, եմա ցիգարետ ցի։ Բայց զգուշ է կարող։ Պայամը պոստի վրա են։ Շամպիոն եք, չեմ պայամը։ Ինչ կա բախտեր։ Ինչ լինի, սպասում։ Ինչ պիտի լինի։ Դե ինչ էր։ Հա? Նույնն է։ Մի քանի օր առաջ ապա ես սրանցից նոր տեսել եմ 4-5 հատով, այսինքն իջնում է։